Trabajos de sanitización provocaron una falsa alarma de incendio al interior de una sucursal bancaria ubicada en la avenida Insurgentes en el municipio de Monterrey. Elementos de Protección Civil y bomberos de Nuevo León acudieron al lugar de los hechos y se percataron de que se trataba de una falsa alarma causada por el humo ocasionado por los químicos de los productos de limpieza. Al momento de la activación de la alarma, la institución bancaria se encontraba vacía, por lo que no se reportaron personas lesionadas.